We live, we learn, and we grow together. Welcome to Gen Z Talk Timor-Leste. Ha'u Ricardo. No ha'u Ella. Ami na'in-rua mak sei sai host ba programa Perspetiva. Perspetiva sai hanesan programa ne'ebé mak Gen Z Talk hahú, hodi akomoda foin-sa'e sira husi munisípiu hotu, hodi ko'alia kona-ba estereótipu ne'ebé maka ita-nia sosiedade label mai ita foin-sa'e sira hotu, no ita iha ne'e ona foin-sa'e na'in 10. No sira, ha'u Ella sei lee sai statement ka estereótipu sira-ne'e ba foin-sa'e na'in 10, no foin-sa'e sira-ne'e sei deside aseita ka la aseita ba statement ka estereótipu sira-ne'e, no sira mós sei fó sira-nia razaun. Statementu primeiru, foin-sa'e sira maka fonte ba problema. Di'ak, obrigadu. Husi ha'u-nia perspetiva, ho razaun ida ne'ebé maka ha'u la aseita katak foin-sa'e maka sai hanesan alvu ba problema ou hun ba problema. Ita tenke hatene loloos no mai ho hanoin ida ne'ebé analítiku. Katak buat sira-ne'e hun loloos mak saida. Ne'ebé tuir ha'u-nia perspetiva ne'e, foin-sa'e ne'e la'ós autór ba konflitu. Maibé husi sistema ne'e rasik maka hodi orienta foin-sa'e sira atu hamosu konflitu iha fatin-fatin. Karik sira maka bele hetan oportunidade iha parte hotu-hotu, entaun sira-nia tempu ida ne'ebé maka atu halo konflitu ne'e la iha. Ida-ne'e maka husi ha'u-nia perspetiva katak ha'u la aseita. Ha'u hakarak rona took, Aldo, ha'u haree nia foti, nia la aseita. Nia la aseita, sin. Aldo iha razaun ruma? Ha'u-nia hanoin, dala barak ema kondena joven ne'e hanesan autór ne'ebé mak pratika beibeik violénsia, maibé kuandu ita haree buat ida-ne'e detalle liu, haree kle'an liu atu hatene nia kauza sira, mai ha'u, ita la iha menus espasu ba joven sira atu empodera sira-nia an, inklui la iha oportunidade empregu ba sira. I talvés mós, buat ida ne'ebé mak sira aprende, buat ida ne'ebé mak sira tuir, la iha espasu ba sira para esplora. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan problema, i ikus mai sira komete atu violénsia sira iha sosiedade. Se ita imajina katak iha espasu ba sira para esplora sira-nia an, iha espasu ba sira para atu kaderniza sira-nia an, espasu ba sira para atu kapasita sira-nia an, iha oportunidade servisu ne'ebé mak barak, ha'u sente ida-ne'e sei la akontese ba foin-sa'e sira. Tanba ne'e problema sira ne'ebé foin-sa'e sofre ne'e problema ne'e estruturál. Dala barak liu, ema kondena, maibé la haree problema sira-ne'e nia kauza ne'e, maibé ita ko'alia, barak ita ko'alia kona-ba afeta, nia afeta, nia afeta, maibé nia kauza ne'e ita halo. Maun, ohin ha'u haree maun Jaqueus nod hela de'it. Maybe maun Jaqueus iha buat ruma hodi aumenta. Di'ak. Tanba sá maka ha'u hili joven mak la'ós fonte ba problema? Tanba iha realidade ita haree, hanesan baibain. Kuandu karik iha akontese problema ruma, pasti iha nia kauza ruma. Joven balu dala ruma nia kria problema tanba nia presaun, presaun iha laran, loos ka lae? Dala ruma nia dehan nia hanesan kolega joven balu sai tiha ba tiha be rai liur. Tanba iha presaun, dala ruma sira iha ita-nia nasaun la iha kampu de traballu ba sira, hakarak lakohi, sira tenke sai. Iha balu, joven balu, dala ruma sira urus tiha dokumentu, komu nia prosesu ne'e kleur, hein ho presaun ida-ne'e sira hakarak ransu kolega sira, lori dalan ne'e, konsumu uitoan, karik la hanoin tanba presaun la hakarak buka problema. Ne'ebé iha loloos ita iha solusaun. Tanba sá mak ita-nia governu sei la tau ba ida hanesan ne'e? Tanba saida? I tanba sá mak ita-nia governu sei la hanoin kria kampu de traballu ita-nia joven sira? Barak joven balu hakarak. La'ós joven iha barak mak hakarak servisu tiha, komu sira hakarak sai nafatin. Nia problema ne'e ne'ebé? Ita la hatene nia problema ne'e ne'ebé. Komu tanba dala ruma fallansu iha hira ne'e maka joven sira hakarak balu kria ba halo tiha dokumentu la iha kampu traballu, balu haree ba polítika nian, iha polítika ida, juventude ida ba envolve iha polítika A, B, karik ida-ne'e ba manán, i foti mak ida-ne'e, sira ba servisu. Sira seluk kalan loos ka lae? Ne'e realidade ita haree. I ba, iha parte balu mós hanesan, haree ba be, arte marsiais nian. Karik iha instituisaun ida, governu ida mak iha ne'ebá mak iha diretór mak parte arte marsiais nian, hakarak lakohi, Nia foti ida-ne'ebá. Ida-ne'ebá, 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 ita-nia hodi mai para nia servisu iha fatin. Ne'e realidade dala ruma ita hasoru agora daudaun, loos ka lae? Ne'e ita hasoru. Iha parte balu mós, haree ba família mós. Joven barak iha, sira iha abilidade, iha koñesimentu ne'ebé mak iha, atu esklarese saida mak sira iha ne'e. Komu, na realidade sira atu bá ida-ne'ebá, leba sira-nia, atu bá ida-ne'ebá, tanba ne'ebá família. Ho razaun ida-ne'ebá, sira iha presaun iha laran, sira la iha ema seluk atu ajuda, hakarak ka lakohi, kria problema, hamosu problema ne'ebá. Ne'ebé fontes ne'e la'ós joven mak sai problema. Ha'u hanoin ida-ne'e mak husi ha'u, obrigadu. Thank you. Ha'u sente maun Martinho hakarak atu aumenta. Di'ak, ha'u hakarak atu akresenta tan buat balu, liga ho kolega sira-nia esplikasaun. Di'ak, ha'u hakarak ko'alia kona-ba iha oportunidade, kona-ba servisu. Wainhira ita ko'alia kona-ba joven, joven sai algu problema. Ita sempre portray, sosiedade sempre portray ita katak, oh, tanba nia dezempregu, nia la halo buat ida, nia sempre sai problema ba nasaun. No, sira ne'ebé mak sempre ita baibain portray katak nia mak sai liu problema ou algu ba nasaun, ne'e sira ne'ebé mak dezempregu, baibain tuda malu de'it. Maibé ha'u fiar katak ita hotu hatene katak iha ita-nia lei inan, Estadu iha papél tomak atu kria ka edukasaun ne'ebé mak forte. Wainhira ita ko'alia kona-ba edukasaun forte, edukasaun mós ne'e forte. Maibé oinsá atu edukasaun ne'ebé forte, edukasaun ne'ebé mak kualidade. Forte no kualidade. Oinsá ema hotu-hotu iha atu asesu ba edukasaun ida-ne'e, kualidade liuhusi asesu no mós liuhusi, tanba ita ko'alia kona-ba edukasaun mós iha barreira língua ne'ebé mak barak, profesór ne'ebé mak, ita hatene katak profesór ne'ebé mak kualidade, ida-ne'e sira hotu. Tanba agora realidade iha Timor ne'e katak ita, realidade ne'ebé iha, ita la iha biblioteka nasionál. Ida-ne'e mós sai hanesan problema ida. Depois, ita ko'alia kona-ba joven, ita hatene katak joven mós sai algu problema, liuliu ba joven sira ne'ebé la iha servisu sira-ne'e. Ida-ne'e mós sempre ita portray katak sira mak sala. Entaun, ita fila fali. Nia uluk loloos sala ne'e husi sé? Ita hotu hatene katak joven sira sempre sai sujeitu, hanesan kolega fala, sujeitu ou vítima ba dezenvolvimentu nasionál, liuliu ba mal polítika ne'ebé mak ita governasaun ida sai, ida tun, ida sai, ida polítika ne'ebé mak ikus mai joven sira sai vítima. Entaun, oinsá ita tuur hamutuk atu empodera foin-sa'e sira liuliu atu hetan kampu traballu, liuliu kria kampu traballu ba sira rasik. Tan ne'e mak ha'u hakarak atu akresenta ou atu hatete katak oinsá ita koko atu hatama took empreendedorizmu iha kurríkulu. Hanesan ohin ha'u hatete katak buat ida atu sai funsionáriu Estadu ida-ne'e, funsionáriu kontratadu ba permanente, ne'e husi Estadu ne'e, ida-ne'e loos buat ne'ebé mak sala, buat ne'e loos. Maibé se di'ak liu, ita haree ba ita-nia realidade Timor-Leste, liuliu tinan-tinan graduadu sira-ne'e prodús, Timor-Leste prodús barak lai mai. Entaun menus tebes kampu traballu. Entaun ikus mai sira deside tenke servisu ba liur, servisu ba liur. Maski ita hatene katak joven sira ne'ebé servisu tenke sai ba liur, sira poténsia boot atu kontribui ba kofre nasaun ida-ne'e. Maibé tanba de'it rekursu la iha, asesu ne'ebé mak la iha, burokrasia ne'ebé mak buras tebes Timor-Leste, sistema familiár ne'ebé mak, familiarizmu ne'ebé mak forte liu Timor-Leste, entaun hakarak lakohi sira tenke hili ida-ne'e, entaun ida-ne'e gap husi dezenvolvimentu ida ne'ebé mak iha, entaun ita koko took atu sujere took governu atu inklui took kurríkulu ida empreendedorizmu ba iha ita-nia nivel edukasaun nian para oinsá ita atu bele treina foin-sa'e ida atu koko took ho nia mindset ne'e rasik atu koko took atu kria traballu, kampu traballu ba nia an rasik. Thank you. Yeah, Elmesio, you want to add? Di'ak, iha ne'e ha'u sei aumenta simplesmente de'it, dala barak públiku, ita-nia sosiedade deskreve joven nia aparénsia iha públiku ne'e hanesan fonte de problema. Maibé ida-ne'e ne'e hanesan sira jeneraliza de'it asuntu hirak ida ne'ebé mak akontese iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Maibé na realidade ita haree dala barak inovasaun ida ne'ebé mak mosu, la'ós mosu husi terseira idade sira. Ida-ne'e mosu husi joven sira. Ne'ebé ha'u-nia hanoin dala barak ita la presiza jeneraliza, tanba inovasaun hirak ida ne'ebé mak mosu, la'ós mosu husi terseira idade sira. Ha'u-nia hanoin mak ne'e. Thank you. Oke, Tita. Di'ak, ha'u hakarak akresenta de'it, ohin kolega sira ko'alia barak tiha ona. Ha'u sente triste tebes bainhira ita dehan joven mak sai fonte ba problema. Ha'u sente, ha'u la aseita ho hanoin ida-ne'e. Tanba bainhira joven ida halo problema signifika nia presiza hela suporta. Joven balun tanba sira halo problema, tanba sira-nia lian la to'o atu to'o ba ema ne'ebé mak toma konta, por ezemplu, hanesan sira la iha kampu de traballu, ema barak hatene-tene katak menus kampu de traballu ne'e afeta ba joven sira. Entaun, komu ema hatene, maibé ema la atu foti hela asaun ruma ba ida-ne'e, Entaun sira hatudu husi sira-nia asaun mak hanesan halo problema. Entaun ida-ne'e sente triste wainhira ema dehan fali joven sai fonte ba problema sira hotu. No hakarak akresenta de'it katak wainhira joven ida, ita ne'e hotu-hotu joven, ita hatene, ita fasil atu espresa ita-nia espresaun. Entaun wainhira ita-nia lian mak la rona beibeik ona, entaun ita buka fali maneira seluk mak hanesan kria problema. Entaun ha'u sente joven presiza suporta. Entaun nia presiza sosiedade ida ne'ebé mak suporta sira atu lori sira-nia lian ne'e hodi bele sai realidade. I duni ha'u fiar, ha'u sente solusaun ne'ebé di'ak mak ita tenke rona joven sira-nia hanoin, saida mak sira-nia hakarak. Tanba dala barak sira uza maneira sira-ne'e atu ema bele rona sira. Obrigada. Ya, ha'u sente iha statement primeiru, mana Tita konklui ho a very important point ne'ebé maka ita hakarak atu, I think I really want to make this a tagline. I think ema hotu agree katak problema ne'e akontese tanba ita-nia lian seidauk to'o ba ema hodi rona, tanba ida-ne'e maka problema akontese. Statement segundu ka estereótipu segundu ba foin-sa'e sira maka foin-sa'e sira la respeita no valoriza kultura Timor-Leste. Aseita ou la aseita? Maun Elmísio, bele fó ita-nia hanoin, oinsá maka ita la aseita ho statement ka estereótipu ida-ne'e? Di'ak, ha'u-nia hanoin ba iha estereótipu ida-ne'e, ha'u la konkorda tanba saida, tanba dala barak ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ita labele jeneraliza joven sira hotu-hotu hanesan. Tanba ida-ne'e mós fila fali ba ita-nia heransa ka avó bizavó sira hatutan duni ka lae kultura ida ne'ebé mak iha. Hanesan karik husi ami-nia parte liuliu iha Ainaro, ha'u la hatene Ainaro parte seluk oinsá. Maibé karik iha ami-nia Ainaro kuandu kultura ida ka lia ruma ka tradisaun ruma ami atu pratika, iha ne'ebá oan mane boot ruma tenke tuir soru. Signifika husi asaun simples hirak ida-ne'e, nia sira nafatin hatutan i ao mesmo tempo konsiderasaun no mós respeitu no valoriza buat hirak ida-ne'e ne'e engage ona iha momentu ida. Tanba ida-ne'e mak ami sei nafatin, la'ós ami de'it, ha'u fiar katak iha joven seluk liu iha ne'ebá sei nafatin respeita no valoriza kultura. Ha'u-nia hanoin ita la presiza pratika buat hirak ida-ne'e ho asaun ida ne'ebé mak aas. Dala ruma se ita promove de'it ita-nia uzuáriu sira hanesan kulturál ka tradisionál ne'e mós bele hanesan ita nafatin sei fó valoriza ba iha ita-nia aspetu kultura ka kultura hirak ida-ne'e mak iha. Ha'u-nia hanoin ida-ne'e. Thank you. Jadi ha'u hakarak esplika uitoan de'it kona-ba, kontinua fali ba Tais, sin. Tanba ha'u halai liu kona-ba Tais, no ha'u husi Timor iha uza hela ha'u kona-ba katálogu kona-ba Tais sira ne'ebé agora daudaun 28 de novembru, primeira pedra com muzeu ne'ebé halo iha Oekusi, Muzeu Timor-Leste iha Oekusi. Jadi, ami iha Oekusi, ne'e, ha'u sempre ko'alia kona-ba Oekusi, ne'e, deskulpa ba distritu seluk, ha'u la hatene, ha'u, tanba ha'u na'in-hjufu Oekusi, ne'e ha'u tenke ko'alia duni Oekusi nian. Iha Oekusi, ami-nian bolu wainhira iha vizitasaun husi, ita lalika temi ida boot liu, ita temi de'it ba madre atau frater atau pentadusang amu atau diákonu husi família ida. Wainhira nia oan ne'e sai duni diákonu ba fali nia uma, nia tenke hola liafuan ida ke temi dehan bonek. Bonek, depois so'ot, i depois takanak. Liafuan úniku ida takanak ida-ne'e mak ohin loron sempre avó sira katuas ona sempre bolu ami joven sira hotu-hotu iha Oekusi atu hanorin sira kona-ba takanak ne'e, hodi aban-bainrua ne'e buat ida-ne'e ne'e tenke kontinua nafatin atu lalika haluha liafuan ida takanak ne'e. Iha Tetun ha'u sente dehan dadolin, lian dadolin, hanesan simu bainaka ruma mai. Ida-ne'e. Jadi, ha'u sente katak joven hotu-hotu atu foin moris mai, nusá-nusá hatene katak ita sira-ne'e Timor-Leste, ita-nian ne'e kultura relijiaun. Hanesan. Jadi, Timor-Leste ne'e antes de relijiaun, entaun kultura uluk tiha. Jadi, ha'u sente ita hotu-hotu hatene kultura. Ida-ne'e. Ha'u hakarak atu rona, será que joven sira-ne'e, ita foin-sa'e sira-ne'e, valoriza duni ita kultura? Se valoriza no respeitu ne'e, liuhusi dalan saida? Ya. Ida-ne'e. Husi ha'u-nia pontu de vista, agora hatete jeralmente, ha'u sente katak joven sira agora ne'e, jerasaun Gen Z ne'e, sira valoriza no respeita mós kultura. Liuhusi dalan. Liuhusi ezemplu hanesan média sosiál, mós às vezes sira aplika bolsa ruma, ka ne'e ruma sira nafatin atu harii ita-nia kultura liuhusi nia hatais. Depois joven barak mós agora se, ita-nia joven barak ne'ebé mak agora mós iha koko transforma buat ne'ebé ita iha ba iha kreativu, rekreativu ruma. Maibé husi parte kultura ne'e, hanesan liuhusi ita-nia língua, husi ita-nia lian portugés, sua língua portugés, sua tetun, ita nafatin ko'alia. Maski portugés iha difikuldade barak, maibé ita nafatin tenta tanba agora ita hatene katak língua portugés mós língua ofisiál. Depois husi parte relijiaun, igreja, maski iha fallansu ki'ikoan ruma, maibé ita labele atu hatete katak, oh, joven sira la respeita ou valoriza kultura. Ha'u sente katak joven sira valoriza nafatin. Ezemplu, husi dalan ne'e, às vezes sira hatais ou ba ne'ebé, ezemplu, sira hatais uza morteiru ruma, uza, ya, atributus ne'ebé kultura ne'ebé mak iha, ou às vezes hatais uza roupa ne'ebé mak iha. Hanesan ezemplu, se universidade balu mós, às vezes sira halo orientasaun ruma, sira uza kultura hotu ida-ne'e, ida-ne'e hatudu katak, oh, ida-ne'e mak sira respeita duni kultura, sira valoriza duni kultura. Maski iha fallansu ki'ikoan ruma, ha'u fiar katak ida-ne'e la'ós katak la respeita. Maibé tanba ita haree mós ba era globalizasaun modernu agora ne'e, entaun husi ida-ne'e mak ita komesa atu stereotype ne'e katak, oh, joven ne'e la respeita, lae, ida-ne'e lae. Maibé tanba husi ha'u-nia pontu de vista sira mak ha'u haree durante ne'e, joven nafatin respeita, sira nafatin kontinua heransa ne'ebé mak iha, rezisténsia no mós, tantu husi inu nasionál sira balu komprende, ida-ne'e, ha'u sente ida-ne'e, husi ha'u-nia pontu de vista ida-ne'e. Husi ha'u, dalan saida maka ita hatene katak to'o jerasaun agora nian nafatin valoriza ita-nia kultura. Primeiru, ita tenke hatene katak mezmu ke loron boot, loron festivál ruma, ezemplu daudaun iha proklamasaun iha Bote Oekusi nian. Nafatin ita nafatin mantein ho ita-nia kultura katak ita nafatin aprezenta nafatin ita-nia bidu ho dansa tradisionál no ita-nia bone pessoa ho ita-nia dressing maka ita-nia tais. No la'o além de ida-ne'e mós, ema funsionáriu sira, baibain ita haree katak sira mós nafatin tane aas tanba baibain kuandu hasoru ema ruma sempre, sira sempre tara hela selendang. No dala barak mós ita haree joven sira be, sira la'o sai ba rai-liur ka rai-laran balun uza selendang. No liuhusi dalan ki'ikoan sira-ne'e balun uza belak, uza morten, baibain sira uza. Entaun, iha ne'e ita hatene katak kultura ida ne'ebé ke naturál Timor nian, iha Timor nian, tanba ita hatene katak Timor nia kultura maka'as tebes. Entaun, iha ne'e ita labele halakon. Entaun, nafatin, liuhusi dalan ki'ikoan sira-ne'e ita bele hatene katak Timor nia kultura nafatin metin. No ikus ha'u hakarak hateten ba kolegas iha rai-liur, iha rai-laran katak nafatin tane aas ita-nia kultura, ita labele fó espasu ba ema husi liur hodi uza sira-ninian hodi domina fali ita-ninia kultura. Nafatin mantein metin ho ita-nian. Karik maun Aldo hakarak atu konklui atu hato'o buat ruma? Di'ak, ha'u hanoin estigma ida ne'ebé mak baibain sosiedade ko'alia dehan joven agora daudaun ne'e la respeita ona valór kulturál sira ne'ebé mak ita pratika ba tinan naruk. Ha'u hanoin ita breakdown didi'ak estereótipu ida-ne'e ne'e, ha'u hanoin ema refere ba komunidade balun, liuliu komunidade marjinalizadu sira no vulneravel sira, ne'ebé mak rise up sira-nia identidade. Ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba kultura ne'e, ne'e elementu barak loos. Se ita kontribui, ha'u hanoin tetun tama iha Google Translate ne'e kenji. Ne'e ita kontribui ne'e, se ita ko'alia kona-ba elementu husi língua. Maibé, ha'u hanoin ha'u-nia perspetiva pesoál, liuliu estereótipu ida tanba sá mak, oh, joven ida agora ne'e, sira hahú la respeita ona valór kulturál sira. Oke, valór kulturál ne'e sira refere ba sé? So, ne'e ha'u-nia perspetiva pesoál tanba ita komunidade LGBTIQ mós hahú iha ona asesu ba fasilidade públiku sira. So, that's why sira kondena katak joven ida agora ne'e la respeita ona valór kulturál sira. So, ha'u hakarak hatete diretu katak ita iha autentisidade kultura ne'ebé ita kontinua respeita no valoriza to'o agora. Liuliu jerasaun ida ita-nian ne'e, ita esplora liuhusi grupu, grupu dansa sira, ba iha múzika, ba iha entretenimento sira seluk liután, maibé ita mós keta haluha katak ejemonia kulturál mós oras ne'e daudaun invade hela nasaun sira. Ba ema hotu-hotu, maibé ita kontinua reziste, kultura prátika sira kontinua reziste, tanba sá, tanba komitmentu foin-sa'e sira ninian, la haluha katak ita ne'e mai husi ne'ebé, daudaun iha ne'ebé no atu ba ne'ebé. Ne'ebé ha'u haree katak estereótipu ida ne'ebé mak sira la respeita kultura ne'e, refere ba komunidade balun ne'ebé komunidade sira-ne'e mós iha direitu i komunidade sira-ne'e mós rasik barak liu kontribui ba sustentabilidade elementu kultura sira iha Timor ne'e. So, tanba ida-ne'e mak sosiedade kondena, ne'e ha'u-nia perspetiva pesoál. Ha'u akresenta lalais de'it, ha'u la aseita ho dehan juventude la, joven la valoriza, la respeita no valoriza kultura. Ha'u la aseita ho statement ida-ne'e. Tanba ohin kolega sira aprezenta barak tiha ona katak ita tama ba iha mundu modernizasaun ida-ne'e ne'e, joven sira, sira hakarak atu halo moderniza uitoan kultura ne'e hanesan tais, sira bele halo fali husi fashion show, sira-nia hatais sira-ne'e. Entaun, iha ne'ebá, komu sosiedade nia haree ba ida-ne'ebá, sira sente katak komesa aumenta ona estilu-estilu liur nian. Maibé ida-ne'e lae, ita la'o hela, tuir hela modernizasaun ne'ebé iha. Maibé importante liu ne'ebé mak ha'u hakarak atu akresenta, no ne'e hanesan ha'u-nia pontu de vista em geral katak ita bele moderniza ita-nia kultura, maibé ita tenke hatene valór husi kultura ne'e. Ha'u sente dala barak, la'ós ha'u de'it karik, karik kolega joven sira seluk, sira uza hela tais, maibé sira hatene tais, sira hatais ne'e husi munisípiu ne'ebé. Tanba kada munisípiu ne'e sira iha sira-nia kores, motif hanesan ita hatene. Entaun, iha ne'ebá iha nia motif rasik, no mós nia sentidu rasik. Entaun, ida-ne'e mak joven sira, karik ita hotu, tenke hatene katak saida mak ita uza, ita tenke hatene ninia sentidu loloos ne'e sá, belak, kaer-ba'o. Entaun, kada munisípiu, ou ita joven sira ne'ebé mai husi munisípiu sira seluk, ita tenke hatene, fó valór ba ita-nia hatais ne'e rasik. Atu nune'e, klaru ke iha Indonézia, sira mós iha tais. Maibé ita ida-idak iha ita-nia idéntiku tais rasik. Entaun, ita tenke hatene loloos istória tais ne'e sá. Atu nune'e ita labele monu ba kultura liur sira. Oke, iha ne'e ha'u atu akresenta tan, iha buat rua. Primeiru, liga ho kolega Azmi ne'ebé mak sosiedade portrait, hatete katak, oh, tanba foin-sa'e sira la respeitu kultura Timor-Leste nian. Baibain ema ko'alia hanesan ne'e, ema hanesan baibain ho mentalidade katak sira ne'ebé mak baibain hala'o advokasia ba direitus umanus, liu suporta grupu, suporta ou haruka, suporta ou haruka grupu marjinalizadu, komunidade LGBTI sira atu hetan tratamentu ne'ebé mak justu, justu, tratamentu ne'ebé mak justu iguál, la'ós tratamentu ne'ebé mak espesiál. Entaun, sira ne'e ita komesa ona halo estereótipu katak, oh, ida-ne'e sira atu tanba viola, ou sira atu sama tiha kultura Timor-Leste nian. Ita ko'alia kona-ba kultura Timor-Leste nian, ita mós tenke hatene katak, ita mós tenke ser onestu, realístiku katak relijiaun ne'e la'ós tiha kultura. Ida-ne'e ema portugés sira mai mak lori. Ita lian portugés mós la'ós ita-nia lian, ita-nia kultura loloos. Ida-ne'e ema portugés sira mai ita-nia. Entaun, ko'alia kona-ba liga ho ne'e, komunidade LGBTI sira-ne'e, ne'e la'ós tanba adapta sistema modernu ne'e mai husi nasaun seluk. Maibé, komunidade LGBTI sira, sira eziste iha antes tiha ona, eziste iha antes. Entaun, ho tempu nia la'o, ho tempu nia la'o, ema komesa estuda, komesa matenek, komesa ona atu ko'alia kona-ba tópiku ne'e. Entaun, ema mós tanba enkoraja sira-nia an, no mós sira sente forsa uitoan, forsa natoon uitoan, no mós komunidade LGBTI sira sente katak sira bele atu ko'alia, atu ezije, atu hasa'e sira-nia lian, kona-ba sira-nia, atu kona-ba sira-nia direitu, kona-ba sira-nia direitu atu hetan tratamentu ne'ebé mak justu iha kualkér aspetu. Ida-ne'e. Tan ida-ne'e la'ós ita kategoriza katak, oh, ida-ne'e sira viola ou la respeita kultura. Não, ida-ne'e lae, ida-ne'e kona-ba kestaun kona-ba direitus umanus. Oinsá sira atu moris iha nasaun ida, hetan tratamentu ne'ebé mak dignu, justu. Tanba ita-nia Konstituisaun RDTL, lei inan rasik hatete katak sidadaun hotu-hotu iha direitu atu hetan tratamentu ne'ebé mak iguál no justu. Liga ho ida-ne'e, ko'alia kona-ba kultura, ita ko'alia kona-ba kultura di'ak, maibé ita mós tenke ser realístiku katak kultura Timor-Leste ne'e liuliu kona-ba sistema patriarkál, barlake sira-ne'e, ida-ne'e fó presaun, fó presaun tantu feto no mane. Liuliu komunidade LGBTI sira, sira mak sempre sai vulneravel liu ba ida-ne'e. Entaun presaun ida-ne'e mak iha ne'e mak ezemplu barlake, Abarlake. Ne'ebé mak folin, kada munisípiu ida ho nia folin. Às vezes, ema entra na'in-rua parseiru heteroseksuál ida go. Liuliu komunidade LGBT ita lalika mensiona. Liuliu komunidade parseiru heteroseksuál ida, ne'ebé sira hadomi malu, koko atu harii família, komu kestaun barlake, entaun sira domin ne'ebé mak iha ne'e sira tenke fahe tiha, tanba kestaun osan, ho ida-ne'e sira hotu. Depois mós ida tan, sistema patriarkál, ne'ebé mak la fó espasu ne'ebé mak di'ak ba feto sira atu bele ko'alia, atu bele sai feto ne'ebé mak lideransa, sai feto ne'e forte. Wainhira ita fó espasu ne'ebé mak di'ak ba sira, sira forte tiha ona. Maibé sira menus asesu de'it, sira menus asesu de'it ida-ne'e. Depois, ida-ne'e mós wainhira kultura, bina kultura ida tan, wainhira ita ezemplu. Ha'u ko'alia ho ema boot, wainhira ha'u la konkorda ho saida mak nia ko'alia, ida-ne'e ita langsung foti, langsung estereótipu ida hamuska katak, oh, ó la respeitu, ó ne'e la iha morál, ó la iha étika. Ida-ne'e. Jadi, ita wainhira ita ko'alia, ita respeitu tebes, maibé parte balun ne'ebé mak ha'u ladún konkorda tanba kultura ne'e mós às vezes fó presaun ne'ebé mak maka'as tebes ba ita, ida-ne'e. Yeah. Okay. I feel like Martin conclude everything. Yeah, kultura ne'e loos statis, maibé kultura ne'e dinámika. Yeah, it change time by time, yeah. Statement datoluk, foin-sa'e sira la tau importánsia ou la aproveita ho di'ak sistema edukasaun. Aseita ou la aseita? Oh. Interesante. Interesante. Ha'u haree husi ha'u-nia karuk, sira hotu-hotu aseita, no husi ha'u-nia loos, majority la aseita. Ha'u hakarak atu fó tempu ba Titi Nízia, tanba ohin Titi Nízia aseita katak foin-sa'e sira la tau importánsia ou la aproveita ho di'ak sistema edukasaun. Tanba saida mak Titi Nízia aseita ho statement? Oke, di'ak, obrigadu ba tempu. Dala barak ita ezije edukasaun, ya. Husi joven, edukasaun ne'e tenke di'ak, edukasaun ne'e tenke hanesan, pokoknya ko'alia kona-ba edukasaun ne'e, ha'u sente ema hotu-hotu hatene. Maibé iha parte ida fali, ita joven, hanesan joven fali, ita rasik ignora fali saida mak edukasaun. Jadi, ha'u ko'alia kona-ba momentu ha'u-nia estudu ne'ebé iha ha'u-nian rasik. Ha'u dala barak, ha'u la hanesan ezemplu matéria ne'ebé ha'u la gosta, ha'u to'o laran, ha'u rasik la gosta. Ha'u tenke hili dalan ida ne'ebé tenke, bahasa Indonesia dehan bolos. Jadi ida-ne'e buat ida ke hanesan ignora tiha ona matéria ne'ebé ita hanesan buat ida ke ketinggalan ona matéria ida ne'ebé hanesan di'ak loos ba ita, katak matéria ida-ne'e aban-bainrua sei sai buat ida ne'ebé di'ak mós ba ita. Ida-ne'e. I depois ida fali, depois agora daudaun ne'e ita tenke bersyukur ba ita Timor-Leste, agradese boot tanba SD, SMP, SMA gratuita. Ha'u katak, ha'u aseita katak foin-sa'e sira la aproveita edukasaun ne'ebé mak iha. Primeiru, ita tenke, bem, Estadu iha papél boot tebes atu kria edukasaun ne'ebé mak di'ak. Edukasaun ne'ebé mak aas, la'ós de'it aas, maibé tenke kualidade. Maibé ita mós tenke adapta situasaun ne'ebé mak iha katak, ya, maski ita-nia país ne'e dezenvolve no hetan vitória, ita mós, maski ita-nia setór edukasaun hakdasak hela, ha'u fiar katak edukasaun sai hanesan xave ba buat hotu. Entaun, ita koko para atu enkoraja ita-nia an, atu koko tuir, adapta tuir sistema hakdasak ne'ebé mak iha ona. Tanba saida, se kuandu ita la koko atu adapta tuir sistema ne'ebé mak iha, entaun nia pergunta mak ne'e, bainhira tan? Tempu la'o, tempu be la'o, la'o tan. Entaun hakarak lakohi ita koko atu hasai ita-nia espíritu ida ne'ebé mak badinas nian atu nafatin kontinua sistema sira-ne'e. La'ós de'it atu iha de'it eskola, koko mós atu hasai ita-nia espíritu voluntarizmu nian, koko took atu inklina an iha grupu sira ne'ebé voluntáriu sira atu bele aprende, no mós atu bele gaña buat, matéria sira ruma atu bele hariku ita-nia an ho matéria sira ne'ebé mak iha, ho asuntu sira ne'ebé mak iha, liuliu hodi bele foka mós kona-ba atu bele matenek mós atu halo análize, avalia sistema ne'ebé mak iha, liuliu ita-nia problema ne'ebé mak iha. Ne'e mak liu, la'ós liuhusi edukasaun. Ha'u sente katak edukasaun sai hanesan papél fundamental tebes, maibé ita ko'alia sei tenke ser realístiku no mós tenke transparénsia. Tanba ita-nia sistema mak hanesan ne'e atu hakarak ka lakohi ita tenke tuir buat ne'ebé mak iha ona. Tan ne'e, atu koko de'it, atu enkoraja sira, foin-sa'e sira katak atu kuda nafatin espíritu badinas nian ba sira-nia an para atu bele kontinua estuda nafatin, maski ita-nia sistema Timor-Leste ne'e mak hanesan ne'e. Di'ak, ha'u aumenta lalais ba statement ida-ne'e, foin-sa'e sira la tau importánsia ou la aproveita. La aproveita ho di'ak sistema edukasaun. Entaun, ne'e, ita hatene sistema edukasaun ne'e, kuandu dehan sistema edukasaun signifika sistema ne'e nia iha norma, regra ruma ne'ebé mak ita tuir. Nia mais organizadu, entaun ita tuir norma ida-ne'e. No ha'u aseita, foin-sa'e sira la tuir ou la fó importánsia ba sistema ne'e rasik, tanba foka liu ba foin-sa'e, entaun haree ba iha pontu de vista jerál, iha nivel sekundária ho nivel universitáriu. Ita hatene katak ita-nia sistema edukasaun iha nivel sekundáriu ne'e, ita bele dehan mínimu tebes ou kiak tebes, tanba sira mais tradisionál. Ita hatene katak agora ita tama ba mundu modernizasaun, signifika ita uza teknolojia barak liu. Maibé ita-nia edukasaun la tuir saida mak mundu ne'e, realidade ne'ebé iha. Entaun, wainhira ita bá fali iha nivel mais avansadu, ensinu superiór, hanesan universidade, entaun difikulta ita atu tuir nafatin sistema ida-ne'e. Entaun, ha'u la aseita atu foin-sa'e sira tuir nafatin sistema ida-ne'e, sira bele buka rasik sira-nia dalan, atu nune'e sira bele a par ho modernizasaun ne'ebé iha ou realidade ne'ebé iha, atu nune'e sira bele gaña ba futuru oin mai. Tanba ita-nia sistema ne'e, ita dehan la update ida. La update ba iha modernizasaun ne'ebé iha. Entaun, ida-ne'e difikulta tebes ita ne'ebé mak tuir loos de'it sistema ne'ebé iha. Obrigada. Perspetiva ida, ita hanoin fila fali ba kotuk kuandu, ita hanoin fila fali ba kotuk kuandu iha survei lubuk ida, ita husu joven sira, oinsá esperansa joven sira-nian tinan 20 moris iha Timor. Iha joven barak hili liu sira bá moris iha liur duké sira moris iha Timor. Ne'e tanba saida? Entaun ita presiza hatene, ha'u aseita tebes saida mak ohin Martin ko'alia. Ha'u-nia iha nasaun ida, ita tenke ezije Estadu, tenke ezije duni governu. Oh, tanba saida mak agora iha husi 2010 mai ne'e, ema hahú la konsentra no oinsá atu investe nia an iha edukasaun ne'ebé ema prefere bá iha liur. So, ida-ne'e mak ita-nia problema. Entaun, governu tenke iha ona estratéjia oinsá para atu kontinua enkoraja nia joven sira investe nia an iha edukasaun, duké hili bá moris iha liur. So, ida-ne'e mak sai fatór determinante ida ba joven sira, bainhira sira kuandu remata ensinu sekundáriu ita husu, ó hili liu kontinua ba universidade ka, bá servisu iha Austrália ka, Koreia ka, Inglaterra. Sira hili liu ha'u bá servisu iha Koreia, ha'u bá servisu iha Inglaterra, ha'u bá servisu iha Austrália, no mós nasaun sira seluk ne'ebé oferese traballu esteriór. Ha'u hanoin ida husi problema ida-ne'e, husi kauza ida-ne'e mak halo joven barak ne'e la konsentra ou la investe nia tempu barak liu atu aproveita eskola iha Timor ou eskola iha rai-liur. Tanba ha'u, hanesan inísiu hatete katak sira-nia esperansa atu moris iha Timor tinan 20 mai ne'e menus loos. Ai, entaun, ba fó statement dahaat nian. Foin-sa'e timoroan la tau importánsia no ladún hatene kona-ba saúde mentál. Husi ha'u-nia pontu de vista, ne'e ha'u hatete katak, ha'u la aseita katak foin-sa'e sira-ne'e sira la fó importánsia kona-ba saúde mentál. Bem, em jeralmente, ha'u haree jerasaun de agora ne'e sira fó importánsia tebes ba sira-nia saúde mentál. Sira saúde mentál. Só ke, às vezes, ita framing de'it katak, oh, wainhira sira fó importánsia saúde mentál, oh, ita komesa ona atu koko para atu jingku sira katak, oh, ó ne'e overreactive ida-ne'e. Oh, ó ne'e over tiha, halo tiha over tiha. Maibé ita hotu hatene katak, ita tenke hatene katak saúde mentál ne'e importante tebes. Ita labele halo buat hotu sein ita-nia saúde mentál ne'e la ho di'ak. Ou ita iha hela presaun ida nia laran, ou ita hanoin barak nia laran. Entaun ita labele halo buat ida. Entaun, husi ha'u-nia perspetiva katak ha'u haree katak foin-sa'e sira agora ne'e sira sira valoriza, fó importánsia ba saúde mentál, hanesan às vezes, ezemplu konkretu mak hanesan mós grupu ne'ebé mak ha'u hatene, hanesan Gen Z Timor-Leste, sempre sira mós ko'alia kona-ba saúde mentál, koko mós atu fó importánsia, depois mós ita mós hatene katak iha selebrasaun saúde mentál nian, mós saúde mentál la'ós ba feto de'it, às vezes ba mane, tanba wainhira ita ko'alia kona-ba saúde mentál, às vezes la'ós atu jeneral, la'ós atu hatete katak ida de'it sai vítima, maibé husi ha'u-nia pontu de vista, ha'u haree katak wainhira ita ko'alia kona-ba saúde mentál, às vezes mane mak sempre sai liu vítima ba ida-ne'e. Às vezes, por ezemplu, wainhira ita ko'alia kona-ba saúde mentál, nia sempre iha ligasaun ho buat ida toxic masculinity ne'e. Por ezemplu, wainhira kalau ha'u iha presaun ruma buat ne'ebé mak ha'u atu koko atu espresa, ha'u sente hanesan saúde mentál ladún koopera ho di'ak. Fizikamente ladún koopera, entaun ha'u sente katak ha'u labele halo buat ida. Entaun koko loron loron ida, koko para atu espresa saida mak ha'u sente. Às vezes, ema ida ne'ebé mak ha'u koko atu konta ne'e, la'ós ema ida ne'ebé mak di'ak para atu fó resposta ne'e. Liuliu, por ezemplu, ami mane sira. Às vezes, kalau ha'u sente hanesan tanba naturalmente, ita ema, wainhira ema ne'e ha'u mensiona jeralmente. Ita ne'e naturalmente, ita ne'e bele tanis, bele sente triste, no ida-ne'e ita tenke normaliza ida-ne'e. Ida-ne'e laiha fallansu ida-ne'e. No mós, dadus hatete katak suisídiu ne'ebé mak komete barak liu ne'e mane. Tanba saida mak mane mak komete barak liu, tanba ho ita-nia toxic masculinity ne'ebé mak iha, ho venenu kultura ne'ebé mak iha. Hatete katak venenu kultura ida tan mak ne'e. Wainhira kalau ha'u hatete katak ha'u mane ida, wainhira kalau ha'u tanis, ha'u espresa sai, entaun ema langsung estereotipu ida katak, oh, nia ne'e la'ós mane, mane ezemplu, deskulpa, mane ne'ebé forte. Entaun ida-ne'e. Entaun ho buat sira-ne'e hotu ikus mai, ho presaun mak iha, ho todan sira ne'ebé iha, entaun ikus mai, saida mak dalan saida mak kolega mane sira ne'ebé mak labele atu handle ida-ne'e, saida mak sira hili. Ikus mai, sira hili dalan ne'ebé mak ita hotu la espera. Entaun, ha'u hatete ho ida-ne'e, ha'u atu hatete katak ho esklarese tan, katak resposta tan, katak jerasaun de agora ne'e sira fó importánsia tebes kona-ba saúde mentál. Thank you. Sin, oh, haree tempu. Ok, Aldo? Ya, ha'u hanoin, tanba sá ha'u aseita pergunta ida-ne'e, ha'u hanoin iha Timor ne'e liuliu joven sira, sira seidauk konsiente katak saida maka saúde mentál, no importánsia saúde mentál ba sira-nia dezenvolvimentu karreira no dezenvolvimentu espirituál sira-nia an. Tanba sá ha'u dehan joven barak seidauk konsiente no komprende di'ak kona-ba saúde mentál. Ita haree katak buat ida bullying ne'e iha ita-nia sosiedade ne'e normál. Ida-ne'e ne'e sai tiha ona fatór determinante ida ba ita hodi hatete katak joven maioria ne'e la komprende saida mak saúde mentál, ne'e. Entaun, dala barak liu ita halo ko'alia ema ida-ne'e ninia isin, kondena ema ida-ne'e ba ninia jéneru, kondena ema ida-ne'e ba ninia seksu, ho ita-nia perspetiva rasik. Ita la hatene katak ida-ne'e ne'e fó hela presaun mentál ba ema ne'ebé mak ita ko'alia ba nia. So, dala barak liu, hanesan Martin hatete, tanba sá mak kazus oho an iha Timor ne'e, númeru ne'e barak liu ne'e joven. Ne'e tanba sira la komprende saida mak saúde mentál. Sira la komprende importánsia saúde mentál ba sira-nia dezenvolvimentu an ninian. So, ida-ne'e mak ha'u atu dehan katak foin-sa'e iha Timor ne'e seidauk komprende didi'ak saida mak saúde mentál. Atu fundamenta de'it katak simplesmente de'it buat ida bullying. I, ó la'o iha normal hanesan, metan loos. Dala ruma ita uza faru pink, oi, uza faru pink ne'e, faru feto nian, there is no vagina, please. So, ema ida prefere atu uza saida de'it, ita mós tenke respeita ema ninia preferénsia. So, ida-ne'e mak kuandu ita komprende ona, entaun ita foin bele komprende saida maka saúde mentál. Obrigadu. Thank you. Tita, you wanna go? Yeah. Yeah. Di'ak. Saida mak kolega Aldo ko'alia, loos, no ha'u aseita. Sin, ohin ha'u aseita statement ida-ne'e, tanba ita bele haree barak katak joven barak seidauk fó importánsia ba ne'e, fatór ida mak hanesan Aldo ko'alia. No ida-ne'e hanesan mós rekomendasaun ruma hanesan ne'e, katak iha instituisaun sira ou eskola sira presiza mós hanesan halo hela fatin ida hanesan konselor, konselor hanesan ne'e, atu nune'e wainhira iha problema ruma kona-ba bullying ida mós, no karik iha problema sira seluk ne'ebé mak husi liur, tanba ida-ne'e mós bele afeta mós ba sira-nia estudu. Entaun ida-ne'e presiza katak fatin-fatin sira-ne'e presiza hela iha ema ida, psikólogu ida, psikóloga ida ne'ebé mak haree hela ba ida-ne'ebá. No karik iha ospitál sira mós iha duni médiku sira ou iha psikólogu, psikóloga, maibé ema la abitua hodi bá hasoru. Signifika sira sente ida-ne'e hanesan normál, hanesan ohin maun Aldo ko'alia, sente hanesan ida-ne'e normál. Entaun, liafuan ne'ebé simples mós bele ba ita, ita ne'ebé ko'alia ita sente baibain, maibé sira ne'ebé simu ne'e, bele mós sira hanoin ba fali, hanoin fali buat seluk ne'ebé mak iha parte negativu. Entaun, ida-ne'e ha'u sente presiza tebes. Tantu ha'u konklui katak ita seidauk komprende ka tau importánsia di'ak liu ba iha saúde mentál ne'e rasik. Ba iha saúde mentál ha'u foti aseita, tanba ha'u atu ko'alia ba ema ho defisiénsia. Ba iha saúde mentál, ami defisiénsia sira sempre hasoru ba iha mentál. Tanba saida, bainhira ami maluk defisiénsia sira, bainhira sira atu bá eskola, entaun sira-nia kondisaun ida ne'ebé mak kondisaun ladún konfortavel. Entaun sira hanesan defisiente ain. Entaun sira bolu biasa iha eskola, labarik sira goza dehan defisiente ain. Ó-nia ain aat, hanesan karik ó-nia ain aat. Entaun ida-ne'e mós afeta ona ba ninia kondisaun mentál. Entaun, nia labele hala'o iha estuda iha edukasaun. Ida-ne'e mós difikulta tebes ba iha saúde mentál. It's a very good conclusion. Ya, ha'u sente ita-nia diskusaun iha statement da saúde mentál. Ne'e hanesan inkluzivu loos tanba ita mós haree mós perspetiva husi ema ho defisiénsia sira. Ne'e ita muda ba ita-nia statement da lima. Feto la iha kapasidade hodi foti desizaun. Aseita ou la aseita? Oke. Ha'u sente ida-ne'e tópiku ne'ebé menarik uitoan mós. Perguntas, feto la iha kapasidade atu foti desizaun. Sin. Tanba dala barak ita haree atu fó oportunidade ba feto, loos ka lae? Barak, kuaze governu sempre halo kampaña 16 days atu feto hotu-hotu iha direitu atu iha oin, sin. Maibé, tuir ita-nia, halai fali ba ita-nia kulturamente, ba ita-nia kultura, ita-nia beibeik sira, uluk kedan, katak feto nia labele halo, nia labele foti desizaun. Maibé tuir fali agora daudaun moderna, entaun husi ita-nia ukun rasik an ida-ne'e, katak ita bele tau feto sira mós iha oin atu bele foti desizaun ruma. Maibé, saida mak realidade akontese? Se feto ruma ita fó kesempatan ba feto, atu feto mós brani ko'alia iha oin, feto mós brani atu foti desizaun ruma, maibé to'o ikus sempre iha problema. Ezemplu badak de'it, ezemplu, kaben-na'in ida, maibé feto mane servisu hotu. Depois, iha uma laran, sempre iha miskomunikasaun ruma, iha problema buat ida karik, feto mós sempre dehan, "Ha'u mós servisu, ha'u mós servisu." Jadi, ida-ne'e poin ida ne'ebé sempre iha permasalahan atau ujung-ujung ida-ida dehan ha'u mandiri, ne'ebé ida-ne'e mós kuaze problema ne'ebé sei sai mós problema ba ninia oan atau ninia família rasik. Jadi ba ha'u, la aseita katak feto labele foti desizaun ne'e ho ita ninia, saida, feedback fali ba kotuk, tuir ita ninia kultura ninian ne'e. Só ke ita ne'e, ita ko'alia kona-ba modernu ne'e, maka katak fó oportunidade ba feto, jadi feto tenke atu iha oin. Maibé, se tuir ita ninia kultura sira, ita ko'alia katak feto hotu-hotu, wainhira iha lia ruma, mane mak sempre iha oin. Nunka mais iha feto iha oin atu foti desizaun. Ne'e la iha. Jadi, até agora, ezemplu ita halai fali ba ha'u-nia amá nia lisan kan ema Suai. Ha'u-nia amá ema Waihaha. Jadi, kawin masuk. Kawin masuk artinya feto mak iha direitu iha buat hotu-hotu iha uma laran. Maibé, atu ko'alia kona-ba lisan ne'e la'ós feto. Tenke ba fali mane sira. Ida-ne'e. Thank you. Ha'u hili kontra tanba Feto mós iha kapasidade atu fó desizaun. Ita haree liu ba iha parte jéneru nian, igualdade jéneru nian, katak ema hotu ka feto ka mane iha direitu atu foti desizaun ba kualkér atividade, mas karik saida mak sira atu halo. Ne'e, ha'u hanoin ida be atu parte de foti desizaun ne'e, feto mós bele tanba sira kapasidade. Karik haree ba aspetu kultura ne'e, hanesan ohin iha balu ke sei uza nafatin, tanba de'it respeitu ke mane mak tenke tun fiti ou feto ba kotuk. Iha balu mak lae. Karik feto iha ideia ruma ba di'ak atu aumenta, presiza atu uza para foti desizaun. Oke, so tanba saida maka ha'u la aseita statement ida ohin katak feto la iha direitu atu foti desizaun. Ha'u hanoin ida-ne'e ita tenke presiza atu ke'e kle'an, ke'e kle'an. No ita haree fila fali ba daudaun saida mak akontese, iha de'it ita-nia konstitusionál RDTL iha artigu 29, direitus da vida, ka direitus ba moris. Ne'e, iha ne'ebá, la signifika katak mane de'it maka nia iha direitu atu foti desizaun. Tanba saida? Iha ne'e, tanba saida mak ita dehan mane, la'ós de'it mane maka iha direitu. Tanba ita ko'alia kona-ba desizaun, ita la'ós ko'alia de'it kona-ba mane mak foti desizaun ou feto mak foti desizaun. Feto foti desizaun ba nia moris. Ka nia bele iha parte seluk. Maibé ba fali kultura, oke, ita la'o tuir kultura nia dalan, katak feto dala ruma labele atu foti desizaun. Maibé iha kultura mós, mane atu foti desizaun, presiza rona hanoin ka ideia husi feto. Ne'e para orsida nia foti desizaun karik, ema hotu-hotu bele satisfás ho desizaun refere. Entaun, iha ne'e ita ko'alia kona-ba desizaun, ita labele foka liu ba iha, ita labele toka liu ba iha kultura katak feto la iha direitu atu foti desizaun ne'e, ha'u la aseita. Se ita dehan feto la iha direitu atu foti desizaun, tanba saida mak agora prezidente do parlamentu feto? Tanba saida ita tenke haree ida-ne'e. Oke, thank you. Ita ba fali statement tuirmai. Tuirmai. Oke, statement tuirmai. Komunidade LGBT+ hakarak tratamentu espesiál. Oke, agora ita iha feto na'in-rua ne'ebé aseita statement ida. Maaf, maaf, sudah klik. Ya. Oh, ya, ini kan. Oh, iya, oke. Ya. Ita iha feto na'in-rua ne'ebé mak hatán, oke, inga gatu mana. Obrigada barak. Maybe we should start to see ita-nia maluk feto sira ne'ebé mak aseita ho statement ida-ne'e. Titi Ninja, being part of it, hakarak atu hato'o perspektiva. Di'ak, obrigadu ba tempu. Iha ne'e, ha'u nu'udar komunidade LGBT. I ha'u trans feto. Jadi, dala barak, iha sosiedade, iha komunidade sempre halo diskrimina maka'as kona-ba ami, liuliu ha'u. Maibé ha'u ho buat ida-ne'e, hanesan buat ida ke hanesan angin berlalu ba ha'u agora. Jadi, ha'u presiza hanesan tratamentu secara espesiál ne'e, ha'u sente importante tebes ba ha'u, la'ós ba ha'u de'it, ba ha'u-nia maluk sira hotu tanba hakarak hatene, ohin hanesan adu kona-ba bullying. Tanba liafuan bullying, ha'u-nia maluk LGBT barak mak paradu sira-nia estudu. Barak, ha'u rekomenda barak tiha ona ba iha maun Aldo, konsege hasoru sira. Tanba saida, tanba bullying ida-ne'e, entaun ba eskola nian, mestre mós nunka tau matan ba buat sira-ne'e, entaun buat ida-ne'e hakarak sira-nia psikis. Ida-ne'e. Jadi buat ne'e permasalahan ba sira-nia mentalidade. Jadi, ha'u-nia hakarak ne'e, sira tenke tau duni, trata sira ho dignu, ho espesiál duni, katak sira-ne'e ema ida ne'ebé bawa pertense ema umanu ida duni iha nasaun ida-ne'e duni, iha mundu ida-ne'e. Jadi, ha'u-nia hakarak ne'e, ba oin, karik bele, ba maluk komunidade LGBT sira, ita bele haree sira ho atau atende sira ba oin ne'e bele di'ak liután mós ba ida-ne'e. Oh, maybe ha'u hakarak atu halo follow-up question diretamente, tanba espasu iha. Tratamentu espesiál ne'ebé maka ema hanesan Titi Ninja ne'ebé hola parte iha komunidade LGBT+ hakarak. Tratamentu espesiál saida? Oke, di'ak. Ezemplu, se iha instituisaun ruma, ezemplu, presiza atu loron servisu ruma karik, ami mós bele hola parte iha ne'ebá atu tuir hotu, istilah longa kerja. Entaun ami ezemplu hanesan ha'u rasik mak barek ho, maibé iha ne'ebá dala barak iha ema sira haree dehan, oh, deskulpa. Iha fatin barbarak mak sempre ko'alia kuandu wainhira komunidade LGBT ruma mosu bá ho nia penampilan terlalu terbuka, berarti ida-ne'e husi ne'ebé. Maibé ida-ne'e nia la hatene katak ida-ne'e meluka ona nia hati. Ida-ne'e. Jadi ha'u-nia hakarak ne'e, maksudnya se nia mosu mai ho make up atu 50 senti, I don't care. Maibé ita tenke respeitu katak ida-ne'e mak nia hakarak. Ida-ne'e. Entaun, katak ha'u sente Indonesia nia hanoin ne'e halai liu ba oinsá trata, ema trata, ya, LGBT community ne'e hanesan. Hetan asesu ne'ebé mak hanesan, labele haree ba sira mak nia uza, sira mak nia hatais, nia appearance, maibé tenke trata hanesan, maibé bele hetan oportunidade hotu. Exactly. Ita bele rona fali, Martin. Di'ak, hanesan pesoa sira ne'ebé mak, like, atu halo advokasia mós ba direitus umanus, liuliu mós ami husi parte hatutan husi organizasaun hatutan mak halo advokasia kona-ba grupu marjinalizasaun komunidade LGBTI sira, halo advokasia ba 13 munisípiu ida, kona-ba oinsá atu simu komunidade LGBTI nia oan ou nia ema ruma. Ida-ne'e bem, ha'u primeira, ser onestu, ha'u sente surpreza tebes tanba Titaniza hanesan komunidade LGBTI ne'ebé mak hakarak tratamentu espesiál tanba depois de iha halo advokasia ne'ebé mak barak ne'e, komunidade LGBTI barak ne'e, sira hakarak tratamentu ida ne'ebé mak dignu i justu. Iguál, sein terlalu tratamentu espesiál. Tratamentu espesiál ne'e wainhira ita husu, wainhira ema ho defisiente mentál. Ida-ne'e nia presiza tratamentu ne'ebé mak espesiál no estra. Ida-ne'e. Entaun, iha ne'e ha'u hatete katak ha'u la konkorda katak komunidade LGBTI ne'e la husu tratamentu espesiál. Tanba bazeia ba esperiénsia ne'ebé mak halo advokasia iha organizasaun hatutan ne'ebé mak halo sosializasaun iha 13 munisípiu, ba eskola, no mós ba komunidade LGBTI barak ne'e inklui programa sira-ne'e. Sira iha ne'ebá, sira la husu tratamentu espesiál. Sira husu oinsá atu tratamentu ne'ebé mak iguál i justu i dignu. Ida-ne'e de'it. Ida-ne'e de'it mak sira presiza durante sira ezije. Entaun, saida mak sira presiza halo atu atinje buat tolu profesionál. Sira tenke servisu tenke estra, sira tenke halo advokasia, sira tenke servisu ne'ebé mak atu la hatene kolen. Sira tenke, às vezes, sira tenke sai vítima ba tanda-tanda bully, ou às vezes hetan diskriminasaun husi sira-nia família rasik, sira-nia família sira abandona sira, até sira mós hetan tan, husi bahasa Indonesia ke kan perkosa kolektiva. Perkosa kolektiva. Sira tenke hetan tan buat sira-ne'e, até inan-aman despreza tiha sira, hodi nafatin sai husi ne'ebá, hodi nafatin buka malu, harii grupu ruma, oinsá atu luta ba direitus umanus, liuliu ba direitus umanus, liuliu ba sira-nia direitu. Entaun, ida-ne'e sira presiza atu servisu ne'ebé mak estra, sira tenke fera ulun ida-ne'e, atu hetan duni tratamentu sira-ne'e. Jadi, ha'u iha ne'e, ha'u tanba la aseita katak komunidade LGBTI ne'e presiza tratamentu estra. Lae. Tanba, durante ha'u halo advokasia ba esperiénsia ne'ebé mak iha husi pontu de vista ne'ebé mak ha'u haree komunidade LGBTI sira la presiza tratamentu estra. Sira presiza tratamentu ne'ebé mak iguál, justu i dignu. Ida-ne'e de'it. Thank you. Jadi, ha'u hanoin buat ne'e mak Martin ko'alia forte loos. Ha'u hanoin ita só bele normaliza de'it atendimentu sira ba komunidade LGBTIQ+, ho ema sira seluk hanesan sidadaun ida. So, hanesan ohin Martin hatete ona katak, ohin ha'u hatete ona katak ita só bele normaliza de'it atendimentu sira iha setór hotu-hotu ba komunidade ida-ne'e hanesan ho ema seluk. So, atendimentu ida-ne'e mak espesífiku liu, atendimentu ida-ne'ebé maka ne'e ita refere ba ema sira ne'ebé maka ho kondisaun fíziku la hanesan ho ema sira seluk, entaun sira presiza tratamentu ida-ne'ebé maka espesiál duni atu sira bele asesu ba espasu sira. Maibé ba komunidade LGBTIQ+, ita presiza normaliza de'it atendimentu sira hanesan ho ema sira seluk, ne'ebé la'ós komunidade LGBT. Oke, ita-nia statement ikus ba ita-nia programa Perspetiva ohin kalan nian maka, ha'u-nia idade seidauk to'o atu mete polítika, aseita ou la aseita? Oke, interesante loos. Resposta ita hetan tolu mak aseita, no restu la aseita ba statement ne'e. Ba ha'u, kona-ba la aseita ida be ha'u-nia idade seidauk to'o atu partisipa ou hola parte iha vida polítika. Realidade ba ha'u pesoál, ha'u idade to'o ona atu hola parte iha polítika bazeia ba Konstituisaun RDTL hatete. Ya, ha'u hanoin pergunta ne'e koloka liu kona-ba desizaun pesoál ema ida-idak nian. So, ema ida-idak halo validasaun ba nia an katak nia merese ona atu envolve iha vida polítika, iha organizasaun polítika ne'ebé de'it mak nia prefere. So, dala barak liu joven barak dehan, oke, ha'u lakohi envolve iha vida polítika tanba there is bullshit, partidu polítiku sira la iha oportunidade ba joven sira atu iha lian hodi ko'alia iha partidu polítiku sira ne'ebé mak atu reprezenta joven sira-nia lian. So, se ha'u pesoál karik, oke, ha'u lakohi envolve iha vida polítika, husi organizasaun polítika sira tanba iha ne'ebá la iha oportunidade ba joven atu ko'alia. Maske joven atu ko'alia mós, ikus mai to'o iha desizaun finál, la rai saida maka joven sira ko'alia. So, se ha'u-nia desizaun pesoál, hanesan pergunta koloka, entaun ha'u, ke ha'u-nia idade seidauk to'o atu envolve iha vida polítika. Isu gap ida tan mak hanesan ohin irmaun ne'ebá hatete katak kona-ba koñesimentu. Ita rekoñese ita-nia an katak, oke, ho idade ida hanesan ne'e, ho koñesimentu ida hanesan ne'e, ha'u seidauk elijivel atu hola parte iha organizasaun polítika sira. Entaun, ne'e la'ós ba joven hotu-hotu, maibé ba indivídu, se ha'u-nia, ida-ne'e ha'u-nia perspetiva pesoál kona-ba hanesan foin-sa'e, ha'u bele valida ha'u-nia an katak ha'u seidauk elijivel atu hola parte iha organizasaun polítika ativamente. Bem, ha'u atu akresenta tan, so, ha'u hatete katak ha'u-nia opiniaun sobre tan, ou nia katak ha'u la konkorda. Signifika katak ha'u hanesan ne'e. Wainhira ita ko'alia kona-ba oinsá atu mete envolvimentu iha ba polítika, ita haree mós ba ita-nia kapasidade, haree mós idade, tanba ita iha dekretu-lei ruma ne'ebé maka iha restrisoens ne'ebé mak fó ba atu ba bele, por ezemplu, hanesan labarik ruma ne'ebé mak idade legalmente kan, ita konsidera tuir ita-nia Kódigu Sivíl katak 17 anos ba leten konsidera maioridade. Entaun signifika atu mak karik menoridade hela. Entaun sira labele tuir mete partidu polítiku, labele tuir manifestasaun, sira ruma. Maibé, mai ha'u, tuir ha'u-nia perspetiva, kualkér idade nia bele mete polítika, nia bele sai avaliadór. Nia la presiza atu ba direita, atu ativa ba direita. Nia presiza avaliadór, presiza atu halo análize, konta haree, estuda kona-ba polítika sira-ne'e. Depois, nia idade to'o ona, nia foin bele mete, mas bele fó tuir desizaun. Ida-ne'e simples. Ida-ne'e maka ruang ba ita-nia programa ohin loron nian. Espera katak kolega sira ne'ebé maka agora daudaun asiste hela diskusaun ohin loron ne'e bele hetan buat ruma husi ida-ne'e. No karik imi-nia komentáriu ruma bele husi imi-nia hanoin ka imi-nia kino razaun ba statement sira ne'ebé mak ohin ita iha, iha comment box ne'ebé maka iha kraik. No ida-ne'e. Keta haluha follow ami iha Gen Z Talk Timor-Leste in all platforms, Instagram, TikTok, YouTube, and Facebook. And we will see you guys in our next video. Thank you. Bye. Take care. You're welcome.